Әллә илап Аллаһы, әллә йырлап Аллаһы, әллә йырлап Аллаһы. Күн йыры. Оҙатып вокзалдар ҡаршында, фанаттар маңлайҙан үптеләр. Донъяны күрмәгән спортсылар юғары лигаға үттеләр. Егеттәр керделәр Евроға, өйрәнде тибергә туптарға. Тренеры төрөнөп шинелгә, ҡайттыла китте шул Зенитҡа. Егеттәр керделәр Евроға, өйрәнде тибергә туптарға. Тренеры төрөнөп шинелгә, ҡайттыла китте шул Зенитҡа. Егеттәр, тотығыҙ егеттәр, Семакты Зенитҡа димләйҙәр. Нисә йыл еңмәгән Өфөнө, еңдергән Семакты күрделәр. Оятмы түгелме Семакка, трамплинды Өфөлә таптылар. Күңелдә һаманда аҡлана, ҡайтмаған Зинченко, Луневтар. Беҙ һағынырбыҙ һине, Семак. Әммә чемпионат барышында беҙҙең бындай көй яңғырамаҫ дип уйлайбыҙ. Күңеллерәк булыр. Өфө ул онотмай Семакты, юғары киткәнгә ҡыуана. Күтәрһен хәҙер ул Зенитты, Рәсәйҙең футболы данында. Рәсәйҙең еңеүе бик шикле, донъя кубогы башлана. Әммә беҙҙә түгел шикелле, өмөтһөҙ шайтандар затынан. Рәсәйҙең еңеүе бик шикле, донъя кубогы башлана. Әммә беҙҙә түгел шикелле, өмөтһөҙ шайтандар затынан. Әммә беҙҙә түгел шикелле, өмөтһөҙ шайтандар затынан. Өмөтһөҙ шайтандар затынан. Өмөтһөҙ шайтан ғына Рәсәй йылма командаһына донъя кубогында уңыштар һәм еңеүҙәр теләйбеҙ. Хөрмәтле достар, бүгенге йырҙы ҡабатлап тыңларға һәм хатта ҡарарға теләһәгеҙ, беҙҙең рәсми сайтҡа рәхим итегеҙ. Юлдаш 105.5. Бүгенгә инде. Тамам. Хушығыҙ.